Beben iano gipinni katta agana ong·a, na·songba knae ra·angbo bini jongoko mobile ge·sa so·otamo. Angni cousin mo jongboba dako skango mobile cha·o potemna airake re·gipa manderang so·otamo. Da·sal bilsi songjok jajongni sia. Angko bang·arangan sing·achim video, nang·ni aganara ong·amo ong·ja. Bebema matchola, mobile ge·sana mamangba mandeko indake so·otna man·ama inemung. Anga uakon aganatna amenga je ripengrang ia katta ong·bebea. Mobile-na giminan chingni jajongko so·ota. Baba bina proof sara ra·ako nikja, just biko pota. Ripengrang, bikode mobile cha·oba ine pota. Indiba bisongde an·tang bisongni nokcha re·angemung, bisongni dongjao, bisongni me·dik samdik, cycle, nokni sokni cha·e cha·chakgipa bostu mamungkoba donbagija, bisong gimikko nokona ra·bae dona. Je chingcha re·bajokon biko indake dakno inemung bisong ra·bakon ma·sija. Uni gimin bisong walode bisong cha·gija ringgija tusijokna kaningsaba. Unon walni ham·na re·bao, me·dik samdikko ham·na re·bao, indake so·otjok. Asli cha·gipade sao ong·jok ripengrang chanchie nibo. Bikode mobile-ko ra·ako nikja. Ba, bikode mobile-ko ra·ako nikja. Just bikode na·an ra·a inebo pota. Dako bisongde.